tuaj txog li poj, es tseem tag ub poj. Me ntxhais, niam los tsis paub thiab os, nyob ib pliag seb txiv ntxawm puas tuaj. Niam, tas tshaj os tsis tseem tuaj na yom. Yog mas me ntxhais, niam los yeej xav kom txiv ntxawm tuaj thiab os. Ntxawm. Pheej. Pheej, kuv xav tias ntshe koj tsis tuaj lawm na has. Ntxawm, kuv twb xav tias ntshe me nkauj noog neb tsis nyob tos kuv no, es koj kom kuv tuaj, koj muaj lus dab tsi nrog kuv tham na? Pheej, kuv lub neej tsis kawg, kuv rov qab los ntshe koj yuav hnyo kuv heev li os. Ntxawm, txhob tu siab, peb ua neeg nyob ces yeej ua raws yus txoj hmoo xwb. Yog yus txoj hmoo coj yus zoo li cas ces ntawm yus lub neej yeej mus raws zoo li ntawd. Txhob tu siab lawm na, rov qab los los yeej zoo kawg. Kuv yeej tsis nyo koj li os Ntxawm. Pheej, yeej xav kom txhob rov qab los lawm os, tab sis lub neej tsis kawg thiaj rov qab los. Kuv rov qab los zaum no, ntshe haj yam yuav ua rau kuv niam kuv txiv nkawd txaj muag tshaj qhov no, thiab ua rau nej haj yam txaj muag. Ntxawm, txhob xav dab tsi ntau. Kev ua neej nyob ces yeej tsis pom tom ntej li. Kaj ntug tag kis xyov yus lub neej yuav zoo li cas, yuav phem li cas los yeej tsis paub li os Ntxawm. Txhob tu siab lawm na. Pheej, txoj kev ua neej nyob ces ntshe yuav tu siab mus tag tiav li os. Ntxawm, txhob xav dab tsi ntau. Es coj me ntxhais, kuv coj neb mus yuav ib qho khoom rau neb. Li ntawd mas. Txiv ntxawm, me ntxhais, lwm hnub txiv ntxawm mam tuaj coj koj mus nrog txiv ntxawm nyob na. Txiv ntxawm hais tiag. Ua li ntawd, txiv ntxawm cog lus rau koj. Pais, txiv ntxawm mus yuav dab tsi rau koj. Pais Ntxawm. Yeev, pw na, cas hmo no koj niam tsis xav los pw na, koj nyuaj siab dab tsi na? Li yam, koj tsis pw ntej os, zoo li muaj ntsis ntxhov siab tsis tau xav pw xwb. Kav tsij pw los mas, tsis yog koj tseem nco niam loj koj thiaj li tsis xav nrog kuv pw thiab koj thiaj li tsis xav tsaug zog li los? Li yam, tsis yog ib yam koj xav, tsuas yog kuv nyuaj siab wb lub neej xwb. Ua txhob xav ntau, kav tsij los pw os, tsij los pw tsam mas cem cas. Tsuag na, los. Li mas. Li na, pheej xav ntau luaj thiab. Paub tias no no cas. Yeev, tig los tom no mas cas koj niam tsis xav tig tom no li os. Cas koj coj txawv luaj li, tsis zoo li yav tag los li lawm na. Li yam, tsis muaj dab tsi thiab mas, tab mas zoo li niam loj pais, ces zoo li wb tsis muaj nyiaj siv li xwb, nyuaj siab xwb. Koj sib pw ib pliag kuv mam nrog koj pw. Yeev, pw mas, li tag mus no es koj tseem sawv mus dab tsi na? Li yam, koj mam pw na, es ib pliag kuv mam nrog koj pw. Tsis pw kav liam mas. Cas ua niam loj nrog tas, txhua tsav txhua yam nrog niam loj mus tas li. Ua li los rau hnav ces tas li xwb, tsis pom yuav khwv tau nyiaj li lawm. Xyov lub nyiaj tag zus, xyov yuav ua cas nyob li. Yog muaj ib hnub twg kuv tsis tau nyiaj lawm, nws yog kuv yuav nrog nws nyob no. Wb kev niam txiv sib ntsib zoo li npau suav, thiab swm tsis cuag li tus tau nyob ua ke. Hauv ib qho dej xwb los nej zoo ua ke, muaj kev lom zem txawv deb kuv thiab koj. Wb tsuas sib ntsib zoo li nkaus hnub nrau hli, zoo caij mas tig rov los sib cuag ib zaug. Tab ob pug tsis tau yog, ces ob cov caum tsis pom. Me ntxhais, tsis yog, koj niam xav tias cas lub neej yuav txom nyem luaj, hnub no thiab tag kis yuav zoo li cas no xwb os. Niam, ua txiab es kuv laij mam kom noj. Aw, li ntawd me ntxhais, es niam tus me ntxhais txiv txiv txiaj na, wb los nrog niam tais lawv nyob xwb. Niam tais lawv muab qhov twg ces nws noj qhov ntawd, lawv tsis muab es nws txhob noj na, es lawv thiaj hlub wb os. Ib ob peb. Niam, tau muaj txiab es los ua. Aw, li ntawd me ntxhais, es tsaug zog na. Niam, tau tus txiab es los ua pua. Aw, li ntawd me ntxhais, wb pw na. Kaj ntug sab, Li Yaj, kaj ntug sawv mus tshais no. Li Yaj, kaj ntug sawv mus tshais no. Tau hauj lwm os. Yawg, kuv nkaus koj mus, yav tag los niam loj ua kuv ua, hnub no koj mus kuv noj ib qab cas peb. Tsuas kuv mob taub hau, kuv mob taub hau heev os, ua tsis tau mov koj noj li os. Ua li mas. Kuv noj ib thiab. Pais sab, me lub tswv yim no mas zoo tiag tiag na, no mas tau nyom thiab mas. Ntshai, ua cas ib pliag ntshis xwb Ntxawm thiab Yeev nkawd txawm sib sib nrauj tag, yog nkawd muaj teeb meem dab tsi ne yom? Niam laus, koj tsis paub xwb os, Ntxawm tus txiv twb tsis hlub Ntxawm nkawd niam tub li os. Tus niam yau ntxias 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 Yeev, Yeev thiaj tsis yuav nkawd ob niam tub thiaj muab nrauj los mas. Ua cas Yeev thiab Yeev tus niam yau nkawd twb kawm ntawv siab tsis txawj xav li os. Yeej tsis hlub nkawd ob niam tub li, nkawd tseem ntshai tsam hnub npam nkawd cas, tsam hnub ces nws ho tau ua poj nrauj yam li Ntxawm thiab os. Niam laus, cov neeg siab phem ntawd ces yeej tsis tau zoo li os. Yeej yuav muaj ib hnub yeej yuav npam yeej tau ua poj nrauj xwb mas, kuv mas pab hlub Ntxawm nkawd ob niam tub kawg li os. Yeev nkawd ib niam txiv ntawd ces lam kawm ntawv siab xwb, ruam ruam noj Ntxawm nkawd ib niam tub tes xwb, tseem muab nkawd nrauj tsis hlub nkawd, hnub ces kawg npam xwb mas. Yog kawg niam laus, cov neeg ntawd ces yeej npam sai xwb, ntuj nyob qis xwb. Ntxawm, kuv pheej pom koj tuaj thiab koj niam nyob nyob ne, koj tuaj saib lawv li, koj rov qab nrauj txiv los na? Niam laus, Yeev wb twb tsis sib haum, wb twb sib nrauj lawm thiab. Ua Ntxawm, cas nej yuav yooj yim ho nrauj yooj yim luaj na, thiab cas koj niag txiv ntawd siab phem luaj li os? Niam laus, luag yuav niam yau ces luag yeej saib yus tsis muaj nuj nqis li os. Luag saib yus ces zoo li tej dev lawm xwb os. Yog mas Ntxawm, txiv neej no ces thaum luag yuav ib tug ces luag tsis hlub yus luag thiaj yuav, kav liam mas nrauj los zoo os. Es los mam nrhiav dua tus tshiab os, tsuav koj pom siab pom ntsws los ua ib tug neeg zoo ces mam nrhiav dua. Niam laus, yus yeej ua zoo kawg lawm tab sis mas luag yeej tsis pom yus txoj kev zoo li os. Kav liam Ntxawm, koj lub neej mus tsis tau ces rov qab nrog niam txiv no es kuv mus tsev los. Li ntawd kuv mus koj tuaj. Yeev, nrhiav hauj lwm ua thiab mas, ua cas zaum rawv ntuj cub no, zaum rawv zov kuv, yuav cas tau noj na? Koj kuv tau tsis pub koj noj na, koj tsis pom tias tej tais diav pawg lug ntawm koj tsis tau ntxuav los? Li yawg, kuv nkees nkees thiab, koj tsis rauv taws tas koj pes ntxuav mas. Yeev, thaum ib niam loj nyob es zoo li koj twb mloog kuv hais thiab sav, ua cas thaum muaj niam loj xa tag mus no koj tsis mloog kuv hais li na? Koj nkees ntiam zoo nplog kuv muab koj xa mus ib yam koj xa niam loj thiab os. Li yawg, kuv pes ntxuav mas, cas dag xwb mas niam chim cuag ko los. Cas mim lub meeb no ua tsis tshua zoo ne, ntshe kuv tau ua qhov tsab mob thiab. Tej poj niam no tsov los, thaum niam loj nyob twb tsis tau ntxuav li na, tsis tau ua dua na. Noj mus kiag mas yus niam tau ntxuav tej tais diav no thiab. Yeev, cas zoo li kuv muaj tsis mob taub hau es koj ntxuav tais diav tag ces koj los ua mov zaub es nqa los kuv noj thiab os. Ua li mas, cas koj sim pes pw koj tsis pab kuv ua teg los? Tsis pw tod, nqa mov koj noj. Niam, kuv pom ib tug dej puab tod, muab kuv noj. Kav liam me ntxhais, niam hais nqaij nws noj xwb os. Niam tais muab nws mam noj na, nws mloog lus niam tais los thiaj hlub wb os. Ua li niam, noj ib pom. Ab, thaum ub tsis hlub kuv tus me ntxawm nkawd ob niam tub kiag li os, tab sis xav mus xav los lawm yog yus yug ntshe yus tsis hlub yuav tsis muaj neeg hlub os, yuav tau hlub os. Me nkauj noog, niam tais ho tsis tseg rau me nkauj noog noj los mas. Niam tais hlub kawg os. Txhob hais li os me ntxawm, kuv tsis tseg rau kuv tus me nkauj noog mas. Noj me nkauj noog, yawm txiv mam noj nqaij os. Me ntxhais, niam tais muab ces nws noj na, niam tais twb muab rau nws los. Tseg noj kom kuv tus me nkauj noog loj loj, niam tais muab nws noj xwb mas. Koj niam, tseg nyiaj puab cas tsis tseg kuv noj na, tsis muab rau tej me nyuam no noj, nws yog yus yug los cas, noj tsis muaj txiaj ntsig na. Ab, koj txiv, tsis los noj lwm zaus mam ho tseg rau koj los mas. Nws me me ces nws noj los mas. Niam, yog tias txiv hais li ntawd ces muab rau kuv txiv noj mas, es me nkauj noog mam noj os. Me ntxawm, txhob xav tsis ntau, tsis cia kuv tus me nkauj noog noj. Koj txiv ces niag laus lawm niag taw nkhaus tsis rau xwb, txhob xav tsis, tsis noj. Me ntxhais, kav tsij noj. Ntxawm, noj. Koj txiv niam chim chim li kav liam os. Tsis, koj txiv noj ces koj txiv mam hais tim lauj kaub. Li yog, sawv noj mov, ua tau mov. Puas qab? Qab qab. Ub, yeej cas kuv twb mob taub hau koj tsis ua nqaij kuv noj na, koj tseem haus tib co taum cas noj tau lawm. Li yawg, twb yog tsis tau khoom pais tab laj thiab tsis tau yuav nqaij xwb mas es, noj tod, noj tod ib chim mas pais tab laj yuav nqaij coj noj. Ub, yawg, koj mas tsis txawj hlub poj niam li os, tsis zoo li tej txiv li tiag. Los noj mas twb tsis tau khoom ne, yeej tsis pais tab laj tso mas. Yeej phem dej hos, li qhov dej kuv haus pab. Li mas. Ub, cov txiv no mas yog siv lub thaj no mas haib kawg li na, mim lub maib no mas tsis yooj yim li, mim lub maib pw no. Li yog, dej los haus. Yeej, hnub no kuv mob taub hau, kuv nkees nkees li, koj mus nthua cov pob kws nram vaj nrad na, pob kws fab los koj tsis pab nthua ces lwm hnub pob kws siav kuv tsis pub koj noj ntag hos. Ua li mas, pab. Thov koj rov qab los hlub kuv mog. Tus neeg kuv hlub thiab tus kuv nco. tsuas yog koj ib leeg xwb. Rov qab los pw hauv kuv xub ntiag, thov koj rov qab los hlub kuv nawb. Nkauj Suab, txij thaum peb kawm ntawv tag los no es nyias mus nyias lawm, nej mus nyob li cas xwb os thiab nrhiav hauj lwm qhov twg ua xwb na? Lis Yawg, peb ces tseem niaj hnub nrhiav tsis tau hauj lwm ua li os, es koj mus yuav txiv nej zoo cas xwb na? Au yog Nkauj Suab, yus muaj lub neej lawm ces yeej nyuaj siab kawg li os. Lis Yawg, es kuv hnov hais tias koj mus ua lawv niam yau no xwb puas yog na? Au yog Nkauj Suab, kuv ces ho tsis muaj lawv niam yau xwb mas. Nej yuav txiv ces muaj lawv niam yau xwb lawv thiaj li hlub yus, zoo li peb no mas muaj lawv niam yau mas tau zoo tiag tiag li os. Peb txiv ces cia peb nyob nyob pw xwb lawv ua peb noj xwb os. Ua Lis Yawg, niam yau li koj ntag, ces peb haj tsis ntshaw ua lawv niam yau li koj xwb thiab mos. Ho tsis mas, muaj lawv niam yau xwb lawv thiaj li hlub os, nej yuav tsis tau yuav txiv na. Ces kuv tuaj ntev thiab kuv mus tsev los, lwm hnub nej nrhiav tau hauj lwm ua qhov twg no hais kuv thiab seb kuv puas nrog nej ua hauj lwm. Au, li ntawd mas. Ces kuv pais os. Ces koj mam pais os. Ces koj tuaj. Ub, Lis Yawg, niam hais tias mus ua lawv niam yau lawv thiaj hlub os, cov neeg siab siab phem thiaj mus ua lawv niam yau xwb, zoo li yus no ntshe ua tsis tau lawv niam yau li os. Ua ntxawm, neb mus dab tsi os? Na, twb yog mus yuav qhob noom rau me ntxhais los xwb os, es koj mus dab tsi os? Ntxawm, ua cas koj twb tsis rov qab tau los ua poj nrauj dua na? Saum no ces peb rov qab tau tuaj tham nej dua lawm yom? Na, peb laus laus thiab peb muaj me nyuam lawm peb tsis phim nej os. Es nej mus xaiv cov tseem hluas ib yam nej os, es thiaj phim nej os. Ua ntxawm, koj hais dab tsi li ko na? Muaj ib tug me nyuam li ko tab tom ntxim hlub xwb os, thiab koj yim laus mas koj yeej zoo nkauj xwb os. Txhob hais lus saib tsis taus kuv li koj. Cas koj taug kev tsis taug kom ncaj na? Cas yuav hais lus saib tsis taus kuv li os? Txawm tias kuv poj nrauj peb tom los kuv yeej tsis xav tias yuav tham nej li os. Ntxawm, tsis yog tias hais lus saib tsis taus koj, hais tsis hais qhov tseeb xwb mas. Yog koj tsis tham kuv ces koj tsis muaj txiv yuav lawm. Cas koj yuav hais lus saib tsis taus kuv li os? Tsis paub nrog koj tham, mus me ntxhais. Ub, ntxawm na, ua poj nrauj yim cuaj lwm no tseem xyeej yus thiab na has. Tsim nyog mas yus yog tus xyeej nws pob, tseem xyeej yus thiab ces ntshe kawg tau poj nrauj laus lauj. Ntxawm. Yeej, tso kuv na. Ntxawm, kuv nrog koj tham peb lo lus lawm. Yeej, koj nrog kuv tham dab tsi na? Kuv tsis muaj lus nrog koj tham los. Ntxawm, es kuv thov koj ib yam dab tsi puas tau? Yeej, tus neeg zoo li kuv no tsis muaj yam dab tsi uas koj yuav thov tau. Ntxawm, wb rov qab pib dua tshiab puas tau? Yeej, tsuas yog hais tau lawm xwb os, ua tsis tau lawm. Koj thiab kuv wb ces twb tag rau hnub uas koj tuaj nrauj kuv lawm, es kuv tsis muaj lus nrog koj tham, kuv mus lawm na. Thov koj zam txim rau kuv thiab mog. Yeej, tso kuv na, tsam ces kuv niam tuaj pom tsis txaus siab rau koj. Dua ib zaug ntxiv. Thov koj zam txim rau yav tag los, txawm ua tsis yog los thov koj zam txim. Thov koj zam txim ntxiv pub rau kuv. Suav txij no mus tsis tso koj lawm, yuav los nyob rawv ntawm koj ib sab, yuav los txhawb nqa. Hais li no na, hnub no ces wb tsis yog tuaj tos tus niam ntxawm tab sis yog tuaj nrauj tus niam ntxawm ntag na. Vim yav kuv ua siab Ntxawm, wb rov qab pib dua tshiab puas tau? Thiab plam nkauj Hmoob li koj ib ntus. Suav txij no mus yuav tsis muaj tsho, yuav nrog koj nyob sib hlub kom kawg. Thov koj rov los. zaum ob cog lus rau koj tias yuav tsis tso koj zoo li yav tag. Me ntxawm, ua cas phooj ywg tuaj quaj dab tsi li ko na? Tsis txhob quaj, tsis los tu kom yus cev du lug los ntsig me plaub hau ua cov xub ntxiag, wb yuav mus yuav ris tsho tshiab tshiab rau koj hnav lawm xwb los mas. Phooj ywg tuaj quaj dab tsi li ko li lauj? Niam, tag kuv tu siab rau kuv tus kheej hais tias ua cas kuv mus ua neej rov qab qees li no, es kuv rov qab los ntshe kuv txiv nrhiav yus txaj txaj muag heev li no. Es kuv twb hais koj lawm ne, kuv twb tias kom koj tsis txhob tu siab tsis txhob chim no ne, es tsis txhob xav rau yus xwb, xav rau luag tej thiab no ne. Es vauv Yeev muaj luag niam yau na, es nws yog koj lub neej los koj mus khwv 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 tau los luag tias yog luag li xwb na. Tsis los tu kom yus du lug yuav tham dua tus tshiab xwb ntag ho. Hais li koj hais los nws yeej yog kawg los, tab sis mas kuv tus tu siab hais tias kuv tus me nkauj noog nws tsis muaj txiv nrog luag hu, es los nrog kuv txiv neb nyob, es ntshe luag tej zej zog yuav hais lus saib tsis taus kuv txiv neb os, es kuv xav xav kuv thiaj tu siab kuv thiaj quaj xwb os.